Çok şükür. Bayrama kavuştuk. Şimdi bütün Memalik-i Osmaniye'de, adını duyduğumuz bütün İslam memleketlerinde, Müslümanın bulunduğu her yerde bayram sevinci var. Biz bayramlaşmamızı cami avlusunda yapıyoruz önce. Buradan sonra mezarlıklar ziyaret edilecek, dualar okunacak, helallikler dilenecek, evlere dönülecek. Konu komşu herkes birbirini ziyarete başlayacak. Sevgililer, nişanlılar, sözlüler bayramlaşmayı birbirlerini görmek için fırsat sayacaklar. Hayırlı bayramlar. Sağ olun. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Allah razı olsun. Sağ olasın. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Al bakalım. Eyvallah. Hadi gidelim. Hadi yürüyelim, hadi gel. Hadi Buyurun geçelim. usta. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Eyvallah. Al bakalım ufaklık. Bizimle mahalleye geliyor musun? Yok usta, ben önce saraya gideceğim. Ustalarımla bayramlaştıktan sonra dönerim. Sadece ustaların mı? He? Hadi. Hadi eyvallah. Eyvallah usta. Tamam. Hayırlı Hadi sen bayramlar. git ustam, ben geliyorum. Hayırlı bayramlar. Ahmet, Hayırlı Ahmet. bayramlar. Bana bir akıl ver. Eskilerin yolundaysan eğer vazgeçme. Kerem'le Aslı güzel olur. Yahu daha iyi anlayacağım bir şey söylesene. Ne süsleyip püsleyip konuşuyorsun? Hadi görüşürüz tombalak. Kızım. Buyurun hanımım. Paşa ile Paşazade namazdan döndüler. Kahvelerimizi hazırlayın. Peki hanımım. Allah kabul etsin. Bayramınız mübarek olsun paşam. Senin de mübarek olsun hanım. Hayırlı bayramlar valide. Berhudar ol evladım. Allah nasip ederse bir dahaki bayramı gelin kızımla karşılarız. Bayramımız mübarek olsun oğul. Cümlemize. Çok şükür bayrama erdik. Muradımıza da tez vakitte ereriz inşallah. İnşallah, inşallah. Heh, kahveler de geldi. Afiyet olsun. Buyurun paşam. Sağ ol. Bayramı Hayırlı şerifiniz bayramlar mübarek ustam, olsun. sağ olasın. Bayramınız Hayırlı mübarek bayramlar olsun. ustam. Hayırlı bayramlar ustam. Sen hala burada mısın? Sizin elinizi öpmeden gider miyim ustam? Mübarek olsun. Hayır olsun. Allah razı olsun.
Bayramınız mübarek olsun. Sizin de ustam. Bayramınız mübarek. Sağ olasın ustam. Sağ olasın. Balam ben sana dedim pulumuza mukayyet olalım diye. Bayramınız mübarek olsun. Ula ben parayı hiç görmedim. Sen değilsin, para sende. Güzel ağam. Ben verdim akşamdan. Sağ olasın. Dedim ben bunu saklayam. Hara sakladın? Bayram-ı şerifiniz Kaldık burada kaldık. Ulan ne saklamaz? Sağ olasın. Para yok ki Sağ ol saklayayım. evladım. Senin Sağ de. olasın ustam. Sağ ol. Bayramınız mübarek Sağ ol olsun. ustam. Bunlar niye toplandı buraya? Bayramınız mübarek olsun usta. Ula bu kimdi? Gözüm pek seçmediğini. Senin de. Heydi adı Bidat. Sağ ol evladım. Bu gene aklını yitiripti. Senin Ulan de ne bayramın diyorsun? mübarek olsun. O bizim aşpez başımız Emin Usta. Bayram-ı Bugün şerifiniz bayram. mübarek olsun. He bayram. Sağ ol evladım. Sağ ol. Bayramınız mübarek olsun. Sağ ol evladım. Senin de. Ustam bayramınız mübarekli olsun. Senin de Yunus Usta, senin de. Bayramı mübarek olsun ustam. Hayrola? Siz yola çıkmadınız mı daha? Ustam, ben pulumu saklasın diye Yunus Usta'ya verdim. O da nereye koydu tapabilmedik. Aklını yitiripti gene. Yadına gelmedi hiçbir şey. Korkuram onu bir yere gömdü. Ula sen ne değilsin? Ne parası? Kimin parası? Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Bayramınız mübarek olsun. Senin de. Bayramınız mübarek olsun. Senin de güzel kızım. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Bayramınız mübarek olsun. Senin de bayramın mübarek olsun. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hanımım. Bayramınız mübarek olsun. Sağ ol evladım. Senin de bayramın mübarek olsun. Sağ olun. Müsaadenizle. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Anneciğim. Bayramınız mübarek olsun. Senin de mübarek olsun yavrum. Rabbim ömrünü bayram huzuru içinde geçirmeyi nasip etsin. O güzel yüzün hiçbir zaman solmasın. Konaktaki bayram hazırlıkları tamamlandı mı? Çok şükür. Her şey tamam. Paşam, Saray Humayun'daki bayramlaşmaya gitmek için tüm hazırlıklar tamamlandı. Emir buyurursanız... Tamam evladım. Bismillahirrahmanirrahim. Dilruba'ya bayram için çok güzel bir bohça hazırlattım. Vakit kaybetmeyelim evladım. Paşamız Sarayı Hümayun'dan dönsün, hep beraber hekim kadınlara gidelim. Hem bayramlaşırız, hem de düğün için konuşur, zamanı kararlaştırırız. Adını koyalım artık. Abiler buyurun. Çocuklar. Gelin gelin. Alın. Abiler hayırlı bayramlar. Buyurun. Siz de sağ olun. Selamun aleyküm. Hayırlı bayram. Oo, aleyküm selam. Aleyküm selam. Ağalar, sizin hakkınızı ödeyemem. Beni dardan kurtardınız. Sayenizde bayrama da rahat girdim ağalar. Doğrusu bu ya. Dün söyleyecektim, fırsatım olmadı. Hakkınızı helal edin. Ya olur mu Helal olsun. Helal olsun. Helal olsun. Helal olsun. Allah razı olsun. Vallahi bizim İhsan Usta ile Hüsmen Ağa olmayınca çarşı boşalmış gibime geldi. Hüsmen Ağa yoksa yamağı var canım. Yani yokluğunu aratmaz dediydim. Öyle. Ustam, sen de Bursa'ya gideceksin, bahane arıyorsun vallahi. Aa, ya aşk olsun. Sizleri bırakır mıyım? Ben onların yeri boş kaldı diye söyledim. Senin tanıman Leyla bugün. Baksana, öğrettiklerimin hepsini unutmuş. Aman. Uzak olsun.
Yahu benim lokumları ona buna peşkeş çekti ya. Allah. Dünya ahiret iki elim yakasında vallahi. Tamam ustam. Söz sana en yeni icadımdan getireceğim. Ne? Yeni icat mı var? Hem de ne icat? Tadına doyamayacaksın. Yapma ya. Ya bu Ahmet niye gelmedi? Bilmem. Allah Allah. Hayırlı bayramlar, bayramınız mübarek olsun. Toraman. Gel bakayım buraya. Hey Allah'ım ya. Kerem evladım, Ahmet'ten haber var mı? Yok usta. Bilmiyorum ki. Ama galiba bugün hekim kadının konağına gidecekmiş. Ne yapacakmış konakta? Dün gece konağa gitmiş. Hekim kadın demiş ki yarın öğleyin gel. Allah Allah. Şu işe bak. Olur mu canım? Saklambaç mı oynuyorlar çocuklar? Ya bunlar bana tövbemi bozduracak ha. Hasan evladım, bir otur yerine. Akşamı bekleyelim. Hayırlısı neyse o olsun. Bilir o ne yapacağını. İhsan Usta'dan el aldı. Öyle olmasa bırakır gider mi? Fesubhanallah. Çekilir gibi değil vallahi. Bayram günü de. Yani. Vallahi ya. Ramazan başıydı buraya geldiğimde. Şu kapıdan girişimi hatırlıyorum. Bu kapı sadece saray mutfağının kapısı değilmiş aslında. Başka bir dünya, başka bir hayatın kapısıymış. Emin Usta, Yunus Usta, Şehriyer Usta, Nurullah. Birer baba gibi, abi gibi, kardeş gibi tuttular elimden. Kim bilebilirdi ki? Buraya gelişim aslında Dilruba'ya gelişimdi. Kader beni buraya boşuna sürüklememişti. Ama şimdi gidiyor. Haydi. Haydi. Herkes iş başına. Haydi. Dayan be gönlüm. Bir çare değilsin. Yaradan sana yar. Kimsesiz değilsin. Yanında kimsesizler kimsesi var. Biliyorum. Sığmazsın hiçbir yere bu sevdayla. Dünya sana dar. Ama dayan gönlüm. Dayan ki her gecenin mutlaka bir sabahı var. Dayan. Dayan gönlüm. Kızım, bırak artık şunu. Bayram günü işleme bari. Az kaldı anneciğim. Bitiyor. Yarım kalmasın.
Dilrubam, gönlün onda değil mi yavrum? Evlenmeyi gerçekten istiyor musun? Söyle bana yavrum. Sen neyi münasip görürsen o olsun istiyorum anneciğim. Yani ben artık seni üzecek hiçbir şey yapmayacağım. Oo Hasan. Eyvallah. Afiyet olsun. Kahveleri cezveyle verir olmuşsun. Afiyet olsun. Muhterem unuttun mu? Afiyet Eskiler kahveyi böyle verirdi. Yanında da karpuz çekirdeği. Doğru ya. Bir türlü yiyemezdim ben onları. Senin lokumlar bozdu her şeyi. Bozdu. Canım fena mı oldu? Bak yanında ne güzel gidiyor. Biz de eskiyi yad edelim dedik. Yani. Yahu muhterem sormayayım diyorum da. Yine de kendimi tutamıyorum. Ne var bu kahvenin içinde? Ne oldu? Beğenemedin mi bakliyat? Yok beğendim de tadını çözemedim yahu. Vallahi güzel olmuş. Değişik bir şey bu. Sanki içinde bal desem değil, sakız desem o da değil. Çam ballı, damla sakızlı kahve. Tam da ben onu diyecektim. Vallahi sende de ne marifet varmış ha. Yok be ağam, ne marifeti. Ahmet fısıldadıydı geçenlerde. Baktım güzel oluyor, bayramda da ikramımız olsun dedim. Çok güzel olmuş, çok güzel. Çok güzel. Ellerine sağlık. Gördün mü kahveyi? Şekercinin çırağı. Millet yeni icatlar çıkarsın. Sen de tezgah altından lokumları şekercinin çırağı. Bismillah. Allah'ım ya. Hımbıl herif. Ula ben onu nereye koydum? Nereye koydum onu? Ha böyle bir şeye sarmıştım onu ama sonra ne yaptım ben? Bir şeye koymuştum ama nereye? Burada yok. Yoksun. Burada da yok. Çekil bakayım la. Buldum onu, buradaymış. Şükür Allah'a gideceğiz Tebriz'e. Anneciğime bayram hediyesi gümüş kaşık almıştım. Şükür buldum onu ben. Aybalam, bunun aklı gene gidipti. Pullarımızı aramayıptı. Çok özleyeceğim onu. Seni de çok özleyeceğim. Kızlar,
Gitmiyorum ben. Nihan şükürler olsun. Gitmiyorum ben. Hayırlı bayramlar. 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 Dizlerim neden titriyor yine? Kalbim neden hızlı çarpıyor? Allah'ım, yine mi kaybediyorum onu? Niçin hep kaybedeceğim hissi var? Ama yok. Bu defa bırakmayacağım peşini. Bu defa gitmesine izin vermeyeceğim. Ey Allah'ım, Dilruba'ya kavuşmayacaksam niçin verdin bu sevgiyi bana? Niçin karşıma çıkardın? Niçin dünyamı onunla doldurdun? Mustafa, hayırdır bir şey mi oldu? Bir derdin mi var? Sabahtan beri 2 kelam etmedin yavrum. Yoksa hekim kadınlara gideceğiz diye mi heyecanlandın? Oraya gitmeyeceğiz validem. Anlamadım. Bakın, heyecanınızı görüyorum. Mesut olmam için çabaladığınızda. Size müteşekkirim, lakin ben Dilruba ile evlenemem. Ne diyorsun Mustafa'm? Bu da nereden çıktı şimdi? Dilruba ile Mesut olabileceğimi zannetmiyorum. Evladım, Mesut olacaksınız elbette. Durun bakalım, önce bir adını koyalım. Validem, rica ediyorum üstelemeyin. Her şey hazırlandı. Durup dururken ben evlenmiyorum da ne demek Mustafa? Validem, ben Dilruba'nın gözünün içine baktım. Ama orada ne kendimi görebildim, ne de küçük bir mutluluğu. İyi de... Maalesef. Dilruba hep endişe içindeydi. Sonradan öğrendim ki yüreği başkasına sevdalıymış. O başkasına gönül vermişken ben nasıl araya girerim? Ne demek başkasına gönül vermek? Olmaz öyle bir şey. Olur validem, neden olmasın? Benim yüreğim çarpmadı mı Dilruba için? O da sevmiş demek. Senin durumun ayrı. Çünkü sen bir paşazadesin. Haklısınız. Ben bir paşazadeyim. İstersem tüm gücümle gider, Dilruba'yı kendime zevci olarak alırım. Bunun için mücadele de ederim. Ama onun yüreğindeki aşkla mücadele edemem ki. O aşkın karşısında küçük, savunmasız bir çocuk gibi kalırım. Ne Dilruba'yı mesut edebilirim, ne de kendime. Ona her baktığımda sevdiğinden ayırdığım için vicdan azabı çekerim. Hep kendimi suçlarım. Bu yüzden onların masum aşklarının arasında öyle durmak istemem. Sevginin ne demek olduğunu çok iyi bilirim. Bunu paşa babama her baktığınızda siz hissettirdiniz bana. Ula Şehriyer Usta, biz niye buradayız? Niye çıkmadık yola? Aklı indi gelipti. İnanma biraz sonra gider. Ula sen ne diyorsun? Hani gidiyorduk Tebriz'e? Balam gidecektik bugün. Sağ olasın sayende pullarımızı kaybettik. Kaldık burada. Nurullah bu ne diyor? Biz neyi kaybettik? Ustam paralarınızı kaybettiniz ya. Bulamıyorsunuz. Biz mi kaybettik? Vay başıma gelenler! Tapıldı. Pullarımız tapıldı. Ay balam pullarımız burada. Gideceğiz Tebriz'e. Ay balam gideceğiz Tebriz'e. Tapıldı pullarımız ay balam. Dilruba'm, güzel kızım. Sen benim gözümün nurusun. Sayende bugünleri görebildim çok şükür. Anneciğim. Allah'ım seni bahtiyar etsin yavrum. Gideceğin kapıda afiyet, huzur ihsan eylesin. Bereket yuvandan hiç eksik olmasın. Kem gözden, ağır sözden uzak bir yuvan olsun. Başın hiç bozulmasın. Hayırlı olsun yavrum. Sağ ol anneciğim. Madem kararımızı verdik, öyleyse vakit kaybetmeyelim ha? Hadi, bir an önce hazırlanın. Hadi bakalım. Ya işte böyle. Alem adamsın vesselam.
Ustam ben bir şey desem. Ne var oğlum? Ustam. Ne o? Şekercinin çırağı fıs fıs. Tezgah altında lokum mu kaldı he? Hani diyorum ki zamanı geldi. Söyle artık oğlum ne söyleyeceksen. Allah Allah. Ustam. Geveleme oğlum, ne diyorsun? Güya fısıldıyor. Bütün alem duyuyor ne dediğini. Yani. Evlensen diyorum. Daha da bildim vallahi. O şebelek kızı gördü ya bu. Aklı başından gittiydi. He, şimdi anlaşıldı derdi. Ya Ali Bey kardeşim, senin lokumları aldı diye kıza söylemediğini bırakmadım be. Ah evladım. Vallahi düşünemedim. Tabii ki senin de evlenme çağın geldi. Lakin biliyorsun adettendir. Evliliğe önce büyüklerden başlanır. Ne? Büyüklerden mi? Allah Allah. Tabii. Önce bizim Hasan kardeşimizi evlendirmemiz lazım. Sonra sıra sana gelir. Ne diyorsun ustam sen ya? Bunun evlenmesi bir yıl sürer. Baksana şuna. Ben kız olsam buna bakmam ya. Ustam kurban olayım beni ona muhtaç etme. Ben Ahmet gibi değilim ya. Çekemem. İhsan amca burada olsaydı. Hop. Toraman. Açtırma bayramdaki ağzımı. Hasan otur. Baksana şuna ya. Allah Allah. Mustafa'm, oğlum. Hakkınızı helal edin validem. Size karşı çıkmak istemezdim. Müsaadenizle. Mustafa'm etme eyleme. Paşam, bir şey yapın lütfen. Paşazademize bir haller oldu. Aklı uçtu gitti sanki. Ben oğluma dünyalar güzeli bir kız buluyorum. O bana ne anlatıyor? Bütün İstanbul biliyor o kıza talip olduğumuzu. Benim de bir şerefim var. Nasıl çıkarım gün yüzüne? Mustafa haklı. Kimse bizi istediği kızı alamadı diye anmayacak. Her şey unutulacak. Ama herkes kavuşamayan iki gencin hikayesini dilinden düşürmeyecek. Biz Memaliki Osmaniye'de kimse incinmesin diye uğraşırken buna nasıl izin veririz? Mustafa'm da gün gelir unutur. Canla yakışır bir kızla da evlenir. Şunlara bak. Şunlara bak maşallah. Bayram bunlara azizim. Mirim devir değişti. Bizim zamanımızda bayramlarda ne maskaralıklar yapardık. Gün bizim günümüz olurdu. Bir keresinde çocuğun birini merdivenlere as... Rusyalı'yla Nemçörü birlik olup Memaliki Osmaniye'ye taarruza geçmişler. Ne? Sultan ferman çıkarmış. Sefer var diyorlar. Allah Allah. Allah Rus mu dedi? Rusyalı Nemçörü. Ya Rabbim ya. Vardır bunda da bir hayır. Şimdi yandım işte. Allah'ım, sen duaları kabul edensin. Ne olur burada olsun. Ne olur burada olsun. Yardım et bana. Bana güç ver Allah'ım. Güç ver. Adın ne senin? Ahmet, senin de Dilruba. Nereden biliyorsun? Hekim kadın söylerken duydum. Silinmedi değil mi hiçbir şey? Neden? Çünkü adını yüreğimin orta yerine yazmıştım.
Ona her açtığımda senin adını okudum. Sen sildin mi? Hiçbir zaman. Adamı yüreğine yazabilir misin? Yazmıştım zaten. Israrla dilediğiniz halde dualarınızın gerçekleşmemesi sizi umutsuzluğa düşürmesin. Zira Allah duaların kabul olunacağına dair söz vermiştir. Ancak bu sizin istediğiniz zaman değil, onun sizin için doğrusunu takdir ettiği zaman olacaktır.